Iya, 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 ci takon sih, iya. Nyén ngepung lampu merah. Lain. Lain. Nah, yén nyén ngepung lampu merah, nyén keluar ngantos lampu apa? Lampu hijau. Nah, jadi nak yén gua lampu hijau, ujang alih dia. Ujang alih sih, nanti ada lampu hijau. Oh iya, ini lampu hijau kok. Oh, iya. Hijau. Ngamu di sini. Eh, yén gua cingak, gua belum rak ci dulu. Awang ci. Tapi nyén ngantos lampu apa? Lampu hijau. Itu ujang alih dia. Maunya alih ci. Cuma alih penyok dia. Au. Eh? Hah? Tanya ini mana? Jangan. Nah, jangan takut. Ada lampu merah. Au. Ci masa lampu merah majalan, ci apa motor majalan. Nih. Ya, au. Hah? Oh, ya. Sing ngidang cang mati, mana ada gedén, ci. Mati, eh? Oke. Dek, ci. Baik, titiang matur puniki, oh, iya, pemuda masa dalam, mangdéné matur usaha ngiring pasar. Cing mati. Niki, niki wadah pemuda masa dalam, mangdéné matur usaha ngiring pasar. Ayo, bisa begitu. Liak! Wéh! Moyong, moyong, dua cica aja. Ya. Eh, mungkin dia sambil liak sing, liak sing sama acil. Karena jiwa cacat. Jadi, ing dalem tiang anu puniki, ring Ratu Idane sareng sami, sané wénten matur motor, ring kelod puniki, mangdéné kingsiran. Suara puniki jadi pacang perusahaan, jadi pacang perusahaan. Bengkol. Motor perusahaan dan lain. Sané makta motor, entung. Adi entung kan punya kok. Kisedan. Ini ada yang motor, motor. Eh, ini lampu merah aja. Lanjut ya. Salah hijau. Berarti yang gini perangkat kalian guna, kan? Saja. Ci perlu latihan nih. Itu mau tengah cek dia. Jadi cangkok apa dengan dia? Oh. Cangkok Bruno. Miu jadi ipal-ipal kan mulai main semangat ngibur dia balik Bruno lah. Adi sing nyak, adi, iya, iya, ci, dulu ada semangat kali tunangan. Sing nyak yang uang, nak yang umur, bang, juga yang uang-uang, yang terus balik tunangan, ke pun, yang sing nyak. Adi sing nyak yang kuat, yang tunangan, yang. Oh. Wah, ya. Apa dia lampu mati? Kemana tadi dia? Ini ada hidup. Oh, jadi jangan kali jangan tunangan. Aja. Kali aja. Kali aja. Ini kali tunangan, ini kali aja. Kamu yang sing mati. Tadi gitu. Mau ke rumah, yang mau hidup, yang naik rumah, yang lampu hijau. Ini lampu hijau itu. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu milik berarti apa alasan? Eh, bos, bos wayah, bos, bos, gitu. Nah, ini pasti cik kali tunangan. Terus cang orang cik jagoan apa senior? Bos kawan nganten. Bos kawan nganten. Yang cik mau tunangan. Yang cik udah kali tunangan. Dia tunangan aja, dia malu. Oh, dia nih. Hah? Nggak mau nganten, ya. Harus latihan, harus ekstrim. Ekstrim, harus latihan. Contoh nih. Bidang cak kuno. Kurang tentara apa kaca? Kurang tentara. Jadi kamu hidup. Makanya main strategi. Ini kan punya berdiri sih. Punya batas, punya batas. Kurang tentara apa kaca? Ya. Maaf, ya. Bukti ini jangan hidup. Wow. Iya. Eh, cang sombong aja cuma tugas cang nu truna ya. Purana ormas alih-alih cang. Apalagi kurang ormas, mana rame, Saja. Apalagi murid yang ngajar jago, murid yang ngomong jago, yang ngomong mau jago. Iya, bukti lagi cang nu hidup. Coba latihan harus ekstrim, harus berat. Ya, nanti berarti tiba-tiba ngelek potong emas ya. Ini lu. Oh, ini tunangan. Ormas, ormas. Kurang tentara. Tadi, Dok. Kita rubitkan ini ya. Kita rubitkan ya. Tadi berat. Bisa, soalnya tidak sih. Iya. Kurang tentara. Lu mau latihan kurang timpal. Sing dadi nak kita sebenarnya tapi jangan. Makanya jangan ngomong orang sing dia kemauan, dia ngomong ya, di mangga. Sing ngaji kita mencontohkan yang tidak baik untuk anak-anak muda menjadi. Jadi kurang timpal, ngalih. Sing luung to. Sing aku. Mergi carane ni. Kurenan ci alih lalu. Bah. Bahaya. Ni amah jani mungkul-mungkul ni. Bahaya tu. Iya, iya. Makanya ci sekolah yang ngalih nak luh tu, Mok. Ah, tengok bulu cek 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 cek. Oh, ada aja, Bang. Tengok dia mengkau jange. Saya jangan ngomong kunut, cuma ngomong ngomong aja. Main biasa ni baca ngomong main, main yang icang kan dibaca baca rasa, dibaca main. Desa main. Ah. Main yang awalnya setidak main askara. Kemana? Kemana? Askara. Yén kéné buut Komang Asmara sing nya. Ada juga artinya. Ya, ya. Oh. Iya, ada, ada. Ah, ada, ada. Walaupun jeneng kan jelek, ah, ya ada yang ngomong. Iya, ada aja. Komang Asmara Jaya. Weh, Komang Asmara. Tapi Komang Asmara Jaya. Asmara itu aja, jeneng. Ah. Asmara itu cinta, Jaya itu artinya menang. Menang. Tapi menang. Menang dalam cinta, tapi terus dia berjumpa. Oh. Makanya Inci tuh kalau nak lo zaman jani, ya paling sing tuh harus cuma kaya malu. Zaman jani, zaman online. Online. Nah, lo tuh nyak sing kan ajak ci jani, aduh, makan di Bagang Bakso sing nyak paling sing KFC. KFC. McD. Tadi McD. Tuh. McDonald. Tuh. McDonald kan mulutnya ini. Sing. Oh, semenjak corona itu mungkin yang maksud, apa jadi yang pengamu. Ada serba online nih, dah hidup. Saja. Kamu cina aja ngomong, eh? Iya, jangan, selain saya ada di Polres deh, oh. Hah? Cang ngomong kaya masih, oh. Iya. Itu juga. Cang di Gojek. Oh, Gojek. Sekarang jadi ngalih Gojek, bukan dan cang. Gung juan, nah, gung nyewa, nah. Sing gung juan, anak aku beli Raka Sujana. Oh, nah, gung, ya, nah, gung. Oh, mana? Oh, nah, gung benci sini, kaploknya nasi. Ya, iya, di Gojek. Di Gojek. Yang bersama ojek online masih. Oh, aku punya dua ya? Di Grab. Nah, jadi Grab, Grab. Oh, Grab, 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 Grab. Grab, yang siap, malah Grab pada aneh. Grab. Grab. Oh. Ada anu yang boleh ada. Kan di Gojek, ya di Grab. Tergantung penumpang. Wong aja lah ya, jawab Gojek, kan cakep sebenarnya malah mau kayak gitu, cuma. Oh, cuma kayak gitu. Tapi cakep cuma ini. Ada siapa sih? Mau makan, kan. Oh, iya, di Gojek nggak mau makan, itu artinya GoFood. Oh. Ah. Di Grab, GrabFood. Ya. Ya, yang barang, barang, barang. Barang apa ya? Kok nggak bawa barang, yang di Gojek, GoSend ada aneh. GoSend. GoSend. GoSend yang bawa barang, GoSend. Grab, Grab. Grab Box. Grab Box. Oh, berarti harus jom bukan orang tua. Bahasa Inggris Grab Box. Oh, nah. Ci sing ngidang bujo, bujo. Iya. Karena bujo bumo kelas, ah. Enggak, ya kan, misalnya, ya, jangan, ya, kalau, ya, kalau sama cewek, ya. Pasti. Apa? Grab Pay. Nah, ya, jangan, ya, kalau sama janda, ya. Bolong. Aku lah cara beli acan kok untung kok. Apa dia? Kalau jangan lempung kok. Ya, makanya, namanya sih artinya singkatan dari ojek online. Apa? Ojek online apa? Yén ojek online artinya ojol. Asal pas orang online mesti all. Ingat nah, ojek online? Ojol. Atau pinjaman online. Artinya pinjol. Yang kontrakan online? Kontol. Siapa kasih kontol? Oh, ben kasih, sing maksudnya, ini kontol. Yén ojek online, ojol. Yén pinjaman online, pinjol. Yén kontrakan online, kontrol. Kontrol, sing kontol. Ci, milu sih. Lu kok nggak kontrol? Lebih ulang, oh. Jadi, ci harus majah singkatan nih. Singkatan. Otak ci lebih modern. Saja jelas. Ini basic nih. Kepala desa. Kades. Oh, asal berkepala kadu, Kak. Asal berkepala tinggal ada makan, Kak. Kepala desa? Kades. Kepala lingkungan? Kaling. Kepala tukang? Aku. Sini, no. Kepala lingkungan. Kepala lingkungan, kaling. Kaling. Kepala tukang? Oh, ya. Manor. Oh, manor. Umut cik manor. Anu, orang. Manor. Oh, nggak punya banyak di manor. Sekarang sih nggak guna. Ada kurang imbangnya. Oh, bisa. Banyak yang lakukan, kan, yang je. Bang Ulih, memang cek jadi ke. Ya, favoritkan dia ini. Lihat channel YouTube saya. Favoritkan dia. Oh, berarti balik bergoyang, Ci. Dapur tak ini. Keras.